Munta kayu pu kareng luklukan. Kayu magkanta. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Malugud at mapamakalulung Dios, migising at mitipun kaming maranun, ban munye kapurian at kapasalamatan keka, at umpisan ing kekeng kapagmasusyan king fiesta na ning kalinis-linisan a Birhen a Maria ning Lourdes. Pasalamat kami king grasya ning kasalpantayanan a pigkalub mu kekami. Pasalamat kami king tinubud meng bugtung mung Anak, ban abayan na kaming maglakbe keti sulip. Pasalamat kami uling inaus me ing Birhen Immaculada Concepcion, ban maging indu ning Ginu ming Jesucristo, at maging indu mi mu naman. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu, ban antabayanan na kami kaniting aldo ning kekeng kapagmasusyan king fiesta ning Birhen ning Lourdes. Pabustan mung mangan kami, magsaya kami, magkanta kami, simba kami, mangadi kami, anting pasalamat king alang patanat nang kasaupan ning Birhen ning Lourdes, king pamibiebie at kabiayan mi, king komunidad mi, at king Santa Iglesia mabilug a yatu. Sindian mi la ding kandila, tanda ning kekeng kapanayan king kekang alang anggang kayarian. Yampang mi la ding sampaga anting parangal king Birhen Maria. Dinan mu ke pung masanting a panaun ngening patingapun, dinan mu kaming sikanan, ban asuyuan at ayantabayanan mi la ding sablang debotos at maglakbe a datang keti king santuario ning Birhen ning Lourdes keti Kabetikan. Mananu na sanang atalastas da ring sablang tumagun king fiesta ning Birhen ning Lourdes, king ing kekeng kasuyuan karela, manibatan ya mu rin king kekang mal a grasya, at tanda ne ning kekeng lugud at pakamal king Birhen ning Lourdes. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Ngeni pu magpilat na mu banda keni, dinan da kayung kandila at sampaga. At idaun tala ring kekatamung sampaga. Magpila kayu pu keti. Ikabit yu pu reng sampaga keni, kaybat kuma kayu kandila. Ikabit ye ketang pilulanan kandila. Jesus, Anak na, ilapit na la. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Salamat, Maria, dakal a salamat, ing sablang saup, ngeni at king milabas. Salamat, salamat keka, O Indu, king bie at kamatayan, ikang santo nga. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ing Birhen Maria, Karitores ning Francia, e patirin ya, at Bernadette Soubirous, e soyera, Immaculada Concepcion, ngana ning Birhen Maria kaya. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Tala pung dalan dening mangabit kandila. Siklaud tamu pu. Magbalik na kayu pu keng luklukan yu. Pamagtagulaling king Virgen ning Lourdes, ing Immaculada Concepcion. Itamu ngan. Kalinis-linisan a Virgen ning Lourdes, Indu ning Dios at Indu mi mu naman, ika ing Immaculada Concepcion. Pepakit kang 18 beses kang Bernadette king groto ning Lourdes, ban ipaganaka karing Kristianos ing aduan ding sablang katutuan ning Ebanghelyo. Inaus mo ding Kristianos ban manalangin, ban sumising kasalanan, ban lumapit king banal a Eukaristia, at ban makiagum king bie ning Santa Iglesia. Para ban lubus ming apakibatan ing kekang aus, king kapamilatan mu, tatagulaling mi la king Anak mung Jesucristo, ing mabilug ming pangatau, ding kekeng pamilya, ding sablang debotos keka, ing Barangay Kabetikan. Tatagulaling mi la naman ing balen ning Bacolor, ing lalawigan Kapampangan, ing Arkidiosesis ning San Fernando, ing bansang Pilipinas, at ing mabilug a yatu. Itamu ngan. Saupan mu kaming pakiramdaman at pamintuan ing amanu ning Ginu ming Jesucristo, ampunan, lingapan at layun mu keng ibilang antimong bandi mung tune. Kapamilatan ning matibe kasalpantayanan, kapamilatan ning dalise pamibiebie, kapamilatan ning masampat a pamanalangin, kambe ning kapanaligan king alang patanat mung kasaupan, o Indu ning pakalulu. Pakikuanan ming mamie lingap karing masakit at ating panamdaman, pakikuanan ming pakit masabal at lugud karing pakakalulu. Pakikuanan ming maglakad kayantabe at kayabe ding sablang maglakbe at debotos, ban laganap ing pamikalugud, pamikasundu, pamisanmetung at kapayapan king kekeng lalawigan, bansa, at mabilug a yatu. Itangan mu kekami ding mata mu, o Indu ning Kapaldanan, makasiklod ke ngeni arapan mu, ban munye kapasalamatan karing e mabilang-bilang a grasyang tinggap mi king Dios, pauli ning pamamilatan mu. Pakamalan, kaluguran, at kalinis-linisan ming Indung Birhen ning Lourdes, bendisyunan mu kami, ikeng anak mu a makatipun ngeni king arapan mu, ding kekeng pamilya, ding debotos, at sablang kayabe ming maglakbe king bie at king kasalpantayanan. Amen. Birhen ning Lourdes, ipanalangin mu kami. Santa Bernardita, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tamu pu ngeni king misa, basan la reng intention. Lukluk kayu. Magrasyang ganing aldo pu kekatamu ngan. Iyabe tala kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan e ampang di Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Miss Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Seni Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Summer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mayor Buddy Dungca and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Di Malanta, Nicasio Lusung and family, Adoracion Valenciano and family, Arlenda Sugares and Cesar Sugares, Laura Rosary Valeria, Amor Hinco, Ajax Canlas and family, Lourdes M. Escoto, Lita and Martha Socorro Dumalo, Doctora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Saki Dumalao, Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Johnny Galang, Eliseo Giao Carreon, Santiago and Alma Malig for their wedding anniversary, Ricky Duncan, Raymundo Duncan, Mrs. Corazon Dumandan and family, Mr. and Mrs. Donato Dumandan and family, Edmundo Dumandan, John Kevin and Glenda Castro, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Sila Puno and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Mr. and Mrs. Alfredo Manalo and children, Romeo Manlastas for his birthday, Grace Palyasigi, Eduardo and Marie Lascano, Manny and Eden Capati, Boy and Edna Pangan, Loretta M. David, Dr. Lex Thomas Pineda, Mr. and Mrs. Romel Aquino, Mr. and Mrs. William Abalos, Zenaida De Leon and family, Rosal and Carreon family, Santi Carreon and family, Raymond and Lona Carreon and family, Jeff and Abby Lising and family, Ralph and Jean Carreon and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Mr. and Mrs. Patrick and Marie Flores, Lerma Soto Vergel de Dios and family, Adelaida Soto and family, Jinky Rivera Soto and family, Mr. and Mrs. Emmanuel Puno and family, Mike and Edrin Velasquez and family, Vilma David and family, Aurora Fresado and family, Jory and Pia Katigbak and family, Perry and Tetet Granda and family, Mike and Ninette Hoxon, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Alicia Claire Dumanog, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Biro Sibug, Emmanuel Laven Lumanog, Elizabeth Biel Sibug, Vizcaino family, Acude family, Maria Lourdes Timog for her birthday, Eduardo Pamintuan and family, Archimedes and Edna Carreon, John Paul Carreon and family, Emmanuel Carreon and family, Jesus and Jacqueline Manakmul, family Nar Salas, Celso Arceo and family, Billy Jim Arceo, Teofilo Arceo and family, Mr. and Mrs. Fe and Yap, Mr. and Mrs. Fe Yap and family, Rosemary B. Manalang, Bonifacio, Maria Luisa and Ken Aldrin Torres, Felipe and Sosima Maningas and family, Renante Aniceta Gomez and family, Paulino and Dang Maningas and family, Seni, Nico, Angel Belgica, June and Merly Maningas and family, Michael and Alpha Maningas and family, Rayan and RJ Rivera and family, Roseanne and Junior Gomez, Romel Maningas and family, Gerson and Ann Maningas and family, Alden and Lucky Maningas and family, Nomi and Aileen Maningas and family, Seth and Pasing Malig, Santiago and Alma Malig and family, Mel and Honorata Malig and family, Vilma and Arturo Malig and family, Malu and John Samson and family, Giancarlo Mendoza and family, Cyril Garcia and family, Ellie, Early, Rose, John, Nelma Yalung and family, Yalung family. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuason Jr., Joan Abigail Tuason, Sel, Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Ricky and Leon Duncan, Raymundo Gueco, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Nisa Yumul, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosanelia Guanlao, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Di Malanta, JP and Tay Yuhiko and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Enel Dizon, Ryan and Teng Calanjao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Johnson and Risa Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Rimo Lawrence Silioni, Mara Clara Fatima Pineda, Angeline S. Mercado, Mirna Aquino, Dr. Doctor Paul Edwin T. Baltasar and family, Margarita Galang Balingit, Mr. and Mrs. Alberto Sikat and family, Mr. and Mrs. Eugene Sikat and son Mateo, Mr. and Mrs. Brian Sikat and sons, Mr. and Mrs. Russell Lapira, Manyo, Abidines, Sikat, Dizon families, Laverne, Maureen, Lumanog and family, Arnie, Connie, Ducut and family, Alvin Grace, Gabriel David, Brian Joyce Sibug and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Inigo Lucas Pineda, Rica Loisa Casio and family, Crescentine Cosio and family, Maria Rizal Cosio and family, Clarence Cosio, Cecilia Ricarte Cosio family, Nelen Lisel Cochon. Manalangin tamu mu naman para king malaguang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Sena Lorin Hope Matitu, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond S. Alfonso, Sel de Guzman, Marifel M. Reyes, Jean Carreon, Benigno Galang, Roger Marliari, Felipe Pineda, Early Magtoto, Noli Lagamayo. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Pebrero: Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez. Yabe tala naman kekatang panalangin ding donors para king Fiesta 2024: Didi Soto Ermitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Lani and Joji Sarmiento, Luis Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes Otu WJ, Remy and Senny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotzen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Baby Lynn Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario L. Juan, Eduardo and Marie Laxano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, CES Batch 1978, Nelio Pineda and family, Buklud Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, CH, CES 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopeña, Doctor Paul Edwin T. Baltasar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Doctor De Jesus family, Gilbert Torres, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crisia Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Editha Galura, LD, Mike Palma and family. Para karing kapatad tamung miyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emiliardo Yalung, Ricardo Senior, Nefasinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasensia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Zenaida Duncan, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Romeo, Virginia, and Mary Joy Ocampo, Ruperto, Felix, and Socorro, Proserpina, Elmer, Erlinda, Beth, Abraham and Rufina Dumlao, Hona V. Swing Pineda, Pedro Flores Pineda, Anthony Yap, Telisa Baltasar, Gertrudes Manalastas, Alfredo Manalastas, Alma Manalastas, Amy Houston, Evelyn Quinto, Irma Ocampo, Norma Di Macali, Reynaldo Villanueva, Alessandro Guzman, Marcelina Guzman, Romeo Guzman, Marisa Guzman, Teresa Espinosa, Agrafina Valencia, Licia Gutierrez, Eligenio Gutierrez, Ambrosio and Leoncia de Leon, Bernardo and Michael de Leon, Macario de Leon, Aniceta de Leon, Segunda de Rivera, Esther de Leon, Jose de Leon, Erlinda de Leon, Enrique de Leon, Jose Pet Malyari, Joan Malyari, Norma Di Macali, Eduarda, Antonio, Lourdes, Seferina, Salvador, Demenia, Ramoncito Reyes, Florencia, Gualberto L. Mercado Sr., Mercedita Mercado, Dr. Ricardo de Jesus, Cesar Soto, Lourdes and Felix Pineda, Pudencio and Carmela Pineda, Juliana, Felicidad, Leovigido, Segundo, Susana Carreon, Carmelito Malig, Buenaventura, Isidra, Tala, Crescencia Macapagal Arceo, Virgilio Benco, Agustin Maningas, Reynante Gomez, Hansen Nichols, Salvador, Pracedes, Arturo, Maria, Gloria, Honorato, Catalina, Carmelita Nestor Malig, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Magrasyang abak pu kekongan. Magrasyang abak mu naman pu, Mong. Makatipun tamu ngeni keti pasibayu antimong familia ning Dios, bang idaun taya pu iting kekatamung pamitipun king kapasalamatan king Apung Ginu at kambe na ning panalangin na ning Indung Virgen. Ngening aldo ngeni, panalangin tala ring sablang masakit, pagkalam na sana ning Ginu ing kapaldanan karela, at antimu rin ing kapibabatan karing karelang talaingat. Ba ta maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia, king mitmung katahimikan, surian tala ngeni ring kekatamung kapilubluban, panyawad tamu ngening pakalulu ampong kapatawaran ding sabla tamung pamikasala. Ginung Jesus, ika ing pepakayap karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing mamatawad karing makasalanan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, ika ing babie king sarili mung bie, ba mu keng pakayapan at atdanan sikanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampong banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, bang ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, alupig mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung a Anak mu, i Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampong mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mitmung tula ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu: Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa, anti ing batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu't pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan, at king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku, ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ko, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maigit karing sablang babai ning yatu. Purian ya ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilanman karing tau ing kapanaligan mu king Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad mipda na la ngeni, at ing dayat malat ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios, makagayak at kitmuan leguan, katulad ning metung a babaing kakasal a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana: Akakit me ing siudad a yan? Keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na, at ya ing maging Dios da. Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra, e na mikakamatayan pa, e na mikalungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage a atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita. Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanaku, Isulat mu ini, apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka, ikang sinalpantaya, king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mikakasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras." Nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, atin anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian da ring Judios. Balang tapayan, mikakalaman yang 4 anggang 6 a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala, meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud makibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na lalage ing alak a maina klasi. Dapot ika ngeni, ngeni mu pa lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Mayap a yabak pu kekongan. Pakisabi tamu pu karing kasiping tamu, magrasyang abak keka. Palakpakan taya pu ing malugud a Dios. Isip-isipan ku pu na uling pung ganing aldo pa, pota mipapatudtud kayu, ne pu. Pero lawen-lawen da kayu at nako pu kasala itsura, uling marahil ngening abak a iti, talagang ing kekatamung kapagnasan, yapin itang makisanmetung tamu king Santa Iglesia para kaniting kapiestan a makarikil king kekatang kasalpantayanan, ing pamipakit na ning Nuan a Virgen Maria karin king Lourdes. Anya pin ngening abak a iti, marahil, metung ya pung pamikatagun, lalung-lalu na kekatamung mekasimba a atyu ngeni keti, ban king upayang tangalan taya ing makapagmulalang grasya na ning Apung Ginu. Aduang bage pu ing buri ku sanang idake, ne pu, maliban ketang ing aldo a iti kapigaganakan ya, panalangin tala ring sablang masakit, aduang bage pu ing buri kung lawen king kekatamung ebanghelyu mebasa a menibatan kang San Juan. Bagamat aldo ne pu ning Domingo ngeni, at ngening Domingo ing ebanghelyu ibat ya kang San Marcos tungkul ya ketang metung a lalaki a nung nukarin masakit ya king balat at inyang lepra, a nung nukarin pepakayap na ning Apung Ginu kapamilatan ning pamanala na, ne pu. Kening ebanghelyu ngeni a mituldu keni pu, ka-special ya ining kapiestan na ning Nuan a Virgen de Lourdes, apin ini ing kuwentu a meganap karin king Cana, Galilea. Nukarin ya pu ing lugar? Makiramdam la, ne pu. Very particular ya pu ing istorya. Uling ini pung meganap a ini karin king Cana, Galilea, ne pu. Anggaman ngening kasalukuyan, balik-balikan taya itang istoryang ita. Nung makananung karin king Lourdes, king Francia, meganap itang pamipatilip na ning Indung Virgen, iya mu naman ing kekatamung balik-balikan a kuwentu, ne pu. So, maulaga nung nukarin itang kaganapan, nung nukarin itang mepalyari. King Lourdes, karin ya pepalto ing Nuan a Virgen Maria king metung a kayanakan a babai a milagyuan Bernadette. King ebanghelyu tamu ngeni, karin king Cana, Galilea, karin merapat ing milagru a pepakit na ning Ginu tang Jesucristo kapamilatan na ning Nuan a Virgen Maria. So, nanu pa ta? Para kaniting kekatamung pamitipun, maulaga yang akit taya itang kapalyarian a ita, ne pu. At itang milyaring a ita, iya ing tatandanan ning balang metung kekatamu. Na, para pu migunam tamu ngening abak, perhaps metung karing panagkat kekatamu ngeni, yapin itang babalikan tala detang eksaktung lugar, a nung nukarin, pota pung balikan me itang lugar a ita, atin yang paganaka, atin yang pahiwatig, atin yang payalala keka. At ketang lugar a ita, karin me ikit ing makapagmulalang grasya ning Apung Ginu. Amen. Uling para kanaku pu, for sure, balang metung kekatamu a atyu ngeni keti, ne pu, Atin tang tatalnan babakalan a istorya na iti ing kekatamung balik-balikan para magpasalamat ngening abak a iti. Para karing aliwa, marahil, ing lugar a iti, metung yang sagradu at makabaldugan a lugar. Uling kening lugar a ini, ne pu, keni king kabetikan nung nukarin ya makalagak ing imahen na ning Virgen de Lourdes, karin da ikit, karin de aranasan itang karatunan ning karelang pusu, karin da aranasan itang kapaldanan a panintunan na ning karelang bie, ne pu. Again, itang lugar asne pu kaimportante pu. So, aduang bage, ngaku. Nanu la retang aduang amanu na buri kung lawen, ne pu. Muna, itang amanung kipmuan, mikapmuan, ngana. Detang tapayan kipmuan da lang danum, ngana pu. Uling oiting sinabi na ning Ginung Jesus, "Kapmuan yu lang danum ding tapayan," ngana. Pilan la pu detang tapayan kasi? Pilan la pu? Matudtud no kanini at anam la. Ne pu? Anam la kanu retang tapayan. Balu yu pu, king Banal a Kasulatan, itang anam, bilang a anam, tanda ne ning kulang. E kapmu, e ya kumpletu. It is a sign of incompleteness. Kulang. Ne pu. At ita naman talaga ing milyari na king istorya nang kekatamung San Juan, keni king kasalan a meganap king Cana, Galilea, bagamat detang migpakasal nganang magkwentu, pekasadya-sadya da na, pighandaan da itang nung nanu ing pamangailangan, nanu itang meging realidad, ating pa muring meging kulang. Kegisanan ngana, kepaltan, mekurilyu. At ita pu ing babanggitan a realidad na nitang karanasan karin a meganap, ating kulang ngana. Pero king presensya na ning Ginung Jesus, mikapmuan nung nanu itang kulang. At yan ing mumunang grasya na kekatamung lalawen para kaniting abak, ne pu. Na potang ating mangapnu ketang kulang, buri nang sabian nita, ating grasya na kekang aranasan. Halimbawa, king bie na ning metung a talasawa, for sure, king bie da ring talasawa, atin kakulangan bisa katali. Atin kulang. At araranasan de ring talasawa ita, na agyang nanan mung pagsadyan, nanan mung ayusan, there will be limitations. Ken mung ugali yu, king pamiyutus yu, neng kaipin, ikapin ne pu, pakasama-sama mu na, pekaisipan mu, manyaman ne itang pangalutu na nitang babie mu, dudungut king asawa mu, potang kai damdaman mu pa, makanyan ya lasa ngana. E wari, ne pu. Simple ya ita. Nanu pa ta maging ketang panugali, pamibie-bie da ring miasawa. There will always be limitations. But what is important in that relationship, ya pin itang makananu yung gaganapanan, kakapmuan itang kulang ning metung at metung. And the moment na kipmuan mu itang kakulangan ning metung at metung, then for sure, atin pung grasya. Mekad, Maging king kekatamung pamiyutus. Ikami pung pari, e na ke man pu perfecto mu naman. Dakal kami naman kakulangan anting metung a tau. Pero itang gaganapan na yu, lalu na pu ding sasakupan, ding parokyanus, ding kayantabe, gaganapan na yu nung nanu itang kakulangan mi, anting metung a tau, e wari, akakit tamu itang grasya. Akakit tamu itang grasya. At ini pu ing isipan kung malyaring maging dake para makapigunam tamu, ne pu. Were there moments na aranasan yu itang ating kulang? Atin ba king karanasan tamu, partikular a karanasan, na aranasan me itang kulang? Itang talagang kamarinayan. E wari, nung lawen me keni king kuwentu na ning ebanghelyo, e ba kamarinayan ing makurilyo, ne pu? Nanu ya itang karanasan a ita? Ngeni, when you were able to identify it, ing kaduang panagkat karin, makananu yang mikapmuan itang kulang? Perhaps, keni ya pu mangamanu at magsalita itang karanasan tamu, itang grasya a amanuan tamu, ne pu. Itang grasya na, halimbawa, ating taung minantabe keka, ketang isipan mung e mu agyu, e mu asadsad, e mu na agampanan itang sukat mung gawan, uli na nitang meging kakulangan, or itang amanung kamarinayan, nanu ing meging dalan bang mibangun ka, at ngeni atyu ka ngeni keti? Nanu ya itang karanasan mu nga itang kipmuan na ning Apung Ginu? Dakal tamu pu malyaring ikuwentu karin. And sometimes, it takes a lot of compassion, malasakit, lugud, para aranasan de itang pangakapmu ketang grasya. Kadua, pota pu da, mimua ya mung kaku, sabi na, arian me ing alas 5, ngana. Ing kadua, ngana, sumaluk. Ne pu, sumaluk. Oran ding aduang amanu nga ne pu kalino. Kipmuan, kinapmu, ngeni, sumaluk kayu, ngana. At inyang salukan da, e wari, ne pu. Itang danum a nung nukarin sinaluk da, ya ngeni ing dinaun da, pepainum da, and that water was turned into wine, ne pu. Sumaluk. Atyu tamu ngan ngeni keti para sumaluk king grasya ning Apung Ginu. Amen. Atyu kayu ngeni keti para mangadi, manigapu, pasaup king Virgen Maria, ne pu. At ining pamamunta tamu ngeni keti, really, it takes a lot of effort. Uling man, lalawen ku la ring itsura ning balang metung kekayu at e la pu aliwa, kakilala ku la. Menibatan la pa king aliwang lugar. Ating effort, ne pu. Ating effort. At itang effort yu nga ita, maragul yang bage para munta kayu ngeni keti, aliwa mu itang iparamdam tamu king Apung Ginu, king Virgen Maria, nung makananu ya kaulaga ing aldo nga iti. But I think the mere fact that you are here, atyu kayu ngeni keti, atyu tamu ngan ngeni keti, ban kanita, manyawad tamung saup, makasaluk tamung grasya. Na potang lumwal tamu keti, bakal-bakalan taya karing kekatamung sarili, karing kekatamung pusu, itang grasyang lapo-lapo. Ne pu, itang grasyang lapo-lapo. And that involves a lot of faith in God. Balu yu pu, yaku pu mipala kung minta karin king Lourdes, karin king Francia, banuang metung, ne pu. At metung e wari kareng kuwentu karin, yapin itang nung nukarin ne inutus ning Virgen i Bernadette, a nung nukarin kulkulan me ngana. Ne pu, kulkulan me, at kaybat karin ngana, manikwa kang danum ngana. Balu yu pu, ane pu kaimportante itang site a ita. Until now, makapagbulala ya ita. Kasi, pota pung puntalan me itang lugar, makapagbulala kasi bunduk yang makanyan, ne pu. Makananu yang manik karin ketang lugar a ita, itang sibul. Samantalang, ing natural nang pulayi ning danum, pupunta ya ing danum nukarin, king mababa. Karin ya mamagus. Pero ini, atyu ya ketang bunduk, ne pu. Inya pin, inyang pulmeru, anyang utus ne ning Virgen Maria king karakal da ring taung manaya, ne pu. Sabi nang makanyan, ne pu, mekisabi ya i Bernadette, nanu ing tanda para panwalan da ing e gana-ganang sasabian ku ngeni. O munta ka keta ngana, kulkulan me ita ngana. At ating lumwal a danum. Inyang pumpulmeru, kabang kakanyan na ning Bernadette, ala, alang lulwal, anggang nana neng gokan, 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 neng makanyan. Pasaluk ne, ne pu. Kelian de pa. Balamu na kamarinayan ing malilyari. Kaybat pilit nang kakanyanan Bernadette, nung ating danum itang, until such a time, ketang kayang kapagnasan maniwala king amanung inapse na ning Virgen pu. Alang ketunan-tunan, ketang kakakulkul na, biglang maging burak. Yang pulmeras na pu kalangi. Kaybat lalto, kaybat biglang linual ing grasya ning danum. Anggang ngeni pu, ne pu, pila nang banua ing milabas, itang sibul a ita, ne pu, yapin pu ing meging metung karing tanda, sisibul ing grasya na ning Apung Ginu. At ding tau, pota pung ninuman pupunta karin, sasaluk la ngan, makapagmulala, ot e magigisan, ne pu, ot e pat migigisan. Pangaras king grasya ning Apung Ginu, alang kagisanan. Inya pin pu full of grace, ngana, kipmuan king grasya. At yan ing kekatamung panaligan ngening abak. Sumaluk tamu ketang grasya nga ita, and we are hoping pagkalub ne ing kapaldanan ning Apung Ginu. Amen. Agkatan da ko pu ngening tahimik, iduko yu ring buntuk yu, at kaybat iyapse ye itang kekayung buring idaun king Apung Ginu, king kapamilatan na ning Virgen, para pagkalub ne kekayu, kekatamu, itang grasyang kekatamung pamangailangan. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampong yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Virgen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamisip, amanu ampong dapat na. Nga tamung manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Itamu ngan. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampong kumpil, dapot alus e maragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu. Inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampong metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalam mu lang kapaldanan ding ating kapanamdaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasnawan ding pakakalulu, at aslagan mu lang bie alang angga ding meangu na bie ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. O Ginung Jesus, ing Virgen Maria binie ne ing sarili na at ing sablang atyu kaya, bang asuyuan na ka king mitmung katapatan, ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, bang apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaba ning bie na. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, bang ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul at e tagan a lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu. Anti ning king pangabait na, e ya mebawas a linang nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing Nuan a Virgen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan at papalyarian na lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat ampong makakabus ing purian at pasalamatan da ka, kapilan man at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At ing kapurian, parangalan ampong ibulalag da ka, kaniting pagmasusyan mi ya ing kafiestan ning Nuan a Maria a kapilan man Virgen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangavirgen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang ligaya layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngatamu ngan kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu na ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain, bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing keyang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampong pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana, Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau. Ban keta, mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kekatang kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino a kekaming Arsobispo, i Apu Setu ing Obispo Emerito, ding sablang pari ampong diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposa, kambe ring nuan a apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na i San Bernadette, kambe ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan ngeni, maus tamu king kekatamung Ibpang atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing karian, at ing kayupayan, ampo ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu tang Jesucristo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Yampang tamu ngeni ing kapayapan king metung at metung. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu ngan ngeni, tamu ngan makisulu kaniting dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu ngeni. Panalangin king Virgen ning Dolores. O kapilan man Virgen a kalinis-linisan, indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig. Balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan. Lawen mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin king Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karing payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang kapanamdaman, kaladwa't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, bang aduan ing pamamilatan mung o Indu. O Indung kalugud-lugud, pakalikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Pakikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, bang misan a aldo, makapakirake ku king kekang ligaya. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni't king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya nang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Virgen de Lourdes, ipanalangin mu kami. Immaculate Mary, your praises receive. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. In heaven the blessed your glory proclaim. On earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ing maligayang sakramento, pagkalam mu ke sa king pakalulu mu, bang ikaming mitutula king kapigaganakan king Nuan a Virgen Maria, ampong king pamakiwangis mi kaya, mangaintunud keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat gumawa ang Poon ng mga dakilang bagay, banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Eduardo Pamintuan and family, Summer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Adoracion Valenciano and family, Arlenda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosary Valeria, Amor Hinco, Ex Canlas and family, Mr. and Mrs. Sergio Carreon and family, Mr. and Mrs. Tom Woodward, Gloria Carreon and family, Lourdes M. Escoto, Lita and Martha Socorro Dumlao, Doktora Imelda D. David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco and Emily and Zaki Dumlao, Doktora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Ricky Duncan, Raymundo Duncan, Lourdes Edgard, Adrian and Andrew Pineda, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Manalo Patdu family, Albert and Mary Grace Zuniga and family, Consolacion Mendoza and family, Luz Gueco and family, Celia Puno and family, Concepcion Soriano, Engineer Lordino Soriano, Zenaida Manalo and family, Lodi and Remy Carreon para king karelang birthday, Antonio Manalo and family, Lourdes Icasiano and family, Alex Manalo and family, Armadeo Manalo, Tonet D. Romeo Manalastas para king kayang birthday, Romeo Corazon Tungul and family, Loretta M. David, Doctor Lex Tomas Pineda, Mr. and Mrs. Romel Aquino, Mr. and Mrs. William Abalos, Zenaida De Leon and family, Razal and Carreon family, Santi Carreon and family, Raymond and Lona Carreon and family, Jeff and Abby Lising and family, Ralph and Jean Carreon and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Remedios Dizon, Felicidad Dizon, Mary Josephine Dizon, Marilu Daria para king kayang birthday, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Jejomar Antonio, Mr. and Mrs. Jonel Antonio and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Sarsalejo Pamintuan family, Noel Santos and family, Sunny Santos para king kayang birthday, Mr. and Mrs. Ray Razon and family, Jerome De Jesus, Lourdes De Jesus, Apung Susa Palyasigi and family, Melo and Sarina Briones and family, Lerma Soto, Vergel De Dios and family, Adelaida Soto and family, Jinky Rivera Soto and family, Kapitan Harry and Ethel Pia Mercado and family, Mike and Edralin Velasquez and family, Maria Lourdes Timog para king kayang birthday, Remy Mercado para king kayang birthday, Jory and Pia Katigbak and family, Perry and Tetet Granda and family, Mike and Nanette Hoxon, Alicia Claire Lumanog, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Briel Sibug, Emmanuel Laven Lumanog, Elizabeth Biel Sibug, Marjun and Jocelyn Ponce and family, Eduardo Pamintuan and family, Felipe Pineda and family, Concepcion Soriano and Engineer Lordino Soriano para king kayang birthday, Ellie, Early, Rose, John, Nelma Yalung and family, Yalung family, Milagros Dizon, Jonathan Morales and family, Myra Gamboa, Malu and Michael Macapagal, Mr. and Mrs. Eduardo Dolor David and family, Ewer Joseph Yalung, Engineer Anthony Kalilong and family, Marilu Songco, Christian Zapanta, Mr. and Mrs. Mario O. Soriano, Iron Center, Mr. and Mrs. Noel Colala, Paul Almer Tiamzon, Doti Arceo, Bernadette Esguerra and family, Juanita David and family, Dolly Soriano, Bernadette Cruz, Arlene F. Miguel, Angelica Sablan, Lawrence Mark Sablan, Petra Cabrera and family, Evelyn Lazatin, Beth Miranda, Zoe and Jedriel Ocampo, Arthur Santos and family, Young Minds Therapy Center, Ann Claire Santos para king kayang successful exam. Lor Rivera para king kayang birthday, Mercy David and family, Rosalinda David, Bernadette David and family. Makanyan mu naman yabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Merly M. De Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista IV, Eduardo Tuazon Jr., Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Yoli Pineda, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumul, Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rasnelia Guanlao, Neil Brian G. Maglaki, Mayor Buddy and Princess Dongka, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Ryan Lucas, JP and Tay Huico and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Ainel Dizon, Ryan and Teng Calajao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Riza Miranda and family, Arjet and Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Archen and Mylene Cayabyab and family, Rosel Pineda, Puring Miranda, Rosario Valencia and family, Mara Clara Fatima Pineda, Dr. Paul Edwin T. Baltazar and family, Margarita Galang Balingit, Ligaya Baul and family, Edward Sarsalejo and family, Tristan Santos, Laverne Maureen Lumanog and family, Arnie Connie Ducot and family, Alvin Grace Gabriel David, Brian Joyce Sibug and family, Renz Jmar Ponce, Eliana Marie Ronquillo and family, Inigo Lucas Pineda, Nel and Lizelle Cochon, Casey Patrick Ocampo, Sandy Angeles, Ching Yalung, Eunice M. Capulong, Eric Rivera and family, Architect Gian Joshua Ocampo, Leo Brian Rivera. Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan di Winston A. Chan, Danilo Batak, Mary Blaze Sampang, Zena Lorin Ho Matitu, Hermina Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rudy Muyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Raymond S. Alfonso, Cel de Guzman, Mary Fel M. Reyes, Rosemary Pineda, Helen Castro, Ronel Baul, Benigno Galang, Felipe Pineda, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Joseph Daniel Morales, Telma Tocayon, Romeo Solis, at Feli Mamangun. Yabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning February. Ella Gomez, Pasing Samia, Eloisa Peñaranda, Yoli Pineda, Winnie Josephson, Grace Mortel, Fe Atanacio, Floran Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo, at Tony Cortez. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors tamu para king 2024 fiesta. Didi Soto, Ermitanyo and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes G. Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes 2 WJ, Remy and Zenny Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rodsen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Eufrosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of late Gabriel and Fe Olalia, Almario L. Juan, Eduardo and Marila Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Maggie Arcega and family, Cabetican Elementary School, Batch 1978, Nelo Pineda and family, Buklod Kayanakan, Adelaida Simsungko and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, CES, Batch 78, Lourdes Macapagal, Joan P. Lopena, Dr. Paul Edwin T. Baltazar, FDD, Blas Gadang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Dr. De Jesus and family, Gilbert Torres, Ricky and Aleli Cura, Jean C. Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crisia Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Editha Galura, LD, at Mike Palma and family. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Arlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yelung, Ricardo Sr. and Eufrasinia Lising, Dominador, Nelia, Emiliano, Maria Macapagal, Dr. Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Emmanuel Macapagal, Leovigildo Sibal, Juliana Sibal, Segunda Pamintuan, Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Antonio, Maria, Isabel, Marshall, Pedro, Norma, Lourdes, Bernardo, Leonardo, Alfonso, Ana, Marciana, Rey Sr. Carreon, Eduardo, Gregorio, Oliva, Elisa, Eduarda, Seferina, Victoria, Vicenta, Asuncion, Escolastico Yalung, Consolacion Yalung, Alejandro Yalung, Romeo, Virginia, and Mary Joy Ocampo, Roberto, Feliz, and Socorro, Proserfina, Elmer, Erlinda, Beth, Abraham and Eufrosina Dumlao, Honovis Wing Pineda, Pedro Flores Pineda, Anthony Yap, George Manalo, Inocencio and Pracedes Casiano, Daryl Dwayne Doria, Lucila Ballesteros, Silvestre and Trinidad Manalo, Juan and Cornelia Manalo, Barbara and Rosa Manalo, Nicolas and Maria Patdu, Librado and Reynaldo Patdu, Ruben and Pasing Zuniga, Telisa Baltazar, Gertrudes Manalastas, Alfredo Alma Manalastas, Amy Houston, Reynaldo Villanueva, Alexandro Marcelina, Romeo, Marisa Guzman, Teresa Espinosa, Agrifina Valencia, Lucia Gutierrez, Eligiano Gutierrez, Romeo Corazon, Reynante Charil Tungul, Lolita Rosario Presalinda, Rufino Prestacia Miguel Gregoria, Rosauro Baul, Fe and Crispin Baluyut, Amado and Adoracion Baluyut, Macario, Anacleta de Leon, Segundina de Rivera, Esther, Jose, Erlinda, Enrique de Leon, Jose Pet Malyari, Joan Malyari, Norma Di Macali, Eduarda, Antonio, Lourdes, Seferina, Salvador, Demenia, Antonio Nicdao para king kayang death anniversary, Florencia Nicdao, Saturnino Gallandez, Juliana Oricolo Gallandez, Maria Bagang Antonio, Emilio Antonio Sr., Amanda, Gregoria, Rosario, Cecilio, Ramoncito Reyes, Florence Yap, Gualberto L. Mercado Sr., Mercedita Mercado, Dr. Ricardo de Jesus, Raymundo and Dionisia Razon, Jane Kayanan, Maribel Razon, Ruben and Alejandra Razon, Nelson and Alma, Cesar Soto, Ricardo Iking Hizon, Mary J. Pineda, Canding Hizon, Gina Hizon, Dr. Ricardo de Jesus, Pracedes de Jesus, Marilyn de Jesus, Lourdes and Felix Pineda, Prudencio and Carmeta Pineda, Juliana Felicidad Leovigido, Segundo, Crisanto, Chona, Elsa, Edwin, Amparo, Josefina, Vicente, Angelita, Roman Colala, Ronaldo Colala, Rey Colala, Maribel Kiambao, Antonio, Albert, El Franco, Elpidio Malyari, Aurelia Malyari, Roberto, Ruben, Cesar, Jesus Sibug, Jose Rivera, Soledad, Pablito Rivera Sr., Romeo, Virginia Ocampo, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Welcome pu kening kekatamung Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Pagmasusyan taya ing ka-43 banua ning pangatatag na ning shrine ngeni. Welcome mu naman keng kapiesta na ning Birhen ning Lourdes, a kekatamung pasalamatan at parangalan keng grasyang dadake na kekatamu king kayang pamamilatan. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, mayupayang Dios at Ibpa. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, pauli ning kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ginung Jesucristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Ikang buku ning banal, ikang buku ning Ginu, ikang buku ning kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a mapakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampon banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Birhen ning Lourdes, a Indu ning Dios, aluping mi ing sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan. King kapamilatan ning bugtung a Anak mu, Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mung tula, ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu, akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na. At ding pibandian da ring bansa, anting batis a masalusung bubulus. King salu na, kumuna na kayu't pasusuan at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu, sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala king aku ing Ginu. Sasaupan ku la ring susuyu kanaku. Dapot karing kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binendisyunan na kang maygit karing sablang babai ning yatu. Purian ye ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balayan mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu. King Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad, mitda na la ngeni, at ing dayat malat, ala na yu. Ikit ke ing banal a siudad, ing bayung Jerusalem, lulual yang pakuldas banua ibat king Dios. Makagayak at kitmuan leguan. Katulad ning metung a babaing kakasal a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king trono, ngana, Akakit me ing siudad a yan? Keni ya manuknangan ing Dios busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na, at iya ing maging Dios da, Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra. E na mikakamatayan pa. E na mikalungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage a atyu kaya ala na ngan. Itang makalukluk king trono nganang migsalita kanita, ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanaku, isulat mu ini. Apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu. Nuan ka, ikang sinalpantaya, king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mika kasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisan na lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na, sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin, ating anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Hudios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud makibalu, inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak. At potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na lalage ing alak a maina klasi. Dapot ika, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Kareng miyayaliwang importanteng ukdu na ning bie tamu, pagselebran tala, pagpiestan tala, pagtawan tala. Birthday, birthday, kasal, binyag, anniversary, wedding anniversary. At mangumbira tamung kareng kekatamung kaluguran, ban kanita makipagsalu-salu la kekatamu. Makanyan la naman pu reng Hudyu. Pagselebran de deng miyayaliwang ukdu at kening ebanghelyung binasa tamu, kasal ya. At ing Ginu tamung Jesucristo, mekumbira ya. At ing Ginu tamung Jesucristo, minta ya. O ining mumuna nang mensahe ning ebanghelyo, ngening pagmasusyan taya ing kapigaganakan king Birhen ning Lourdes. Atyu ya ing Ginu keng bie da ring tau. Makiabe ya ing Ginu king bie da ring tau. At ketang ordinaryung pamagmasusi da, ketang ordinaryung pamagfiesta da, gagawa neng extraordinary. Anyang kapaltan lang alak, detang pilula nang alak, anam lang pilula nang danum, panos bitis. At oyta ing ginamit na ning Ginu tamung Jesucristo, gewa nong manyaman a alak. Binindisyun na ing ordinaryu, simpleng danum a pamanos bitis, at gewa nang alak. At ngana da reng servers, itang master server. Karaniwan, se-serve ing manyaman a alak potang malasing no reng bisita, at e da na balu nung manyaman ya ing alak o ali, ita namung ordinaryung alak yang i-serve. Pero keni, tauli neng sinerve ing manyaman a alak. Ing simpli, ing ordinaryu, gewa neng manyaman, mal a alak. Extraordinary. Atyu ya ing Ginu keng bie tamu, ban iyangat ing kekatamung pamibie-bie, ban itas ing kekatamung pamisip, ban gawan extraordinary ing bie tamu. Neng atyu ya ing Ginu, maging extraordinary ing bie tamu. Ing kakaduang sasabian na ning Ebanghelyo, ya pin ing ulaga na ning papil nang Birhen Maria. Ing maulaga nang papil ning Birhen Maria. E mu maulaga, nune maupayang pamamilatan ning Birhen Maria. Lawen ye pu ing Birhen Maria, uling ima ya. Lalawen na ing e gana-gana. Makanyan la pu ata reng ima. Deng detalye, akakit da la. At ikit na ala nang alak. Kepaltan la. Makanyan yang linapit king kayang anak. Memilatan ya king kayang anak. Ala nong alak. Oneng ing pekibat na ning Ginu, e ya pu dismissal king kayang ima. Ngana, nanu kaku ita, e pa dintang ing oras ku. Nang sinabi nang Maria, tukyan yu ing yutus na kekayu. Tukyan yu ing sabian na kekayu. At ing Ginu, benendisyunan na ing danum. Makanyan ya ing talapamilatan a Birhen ning Lourdes. Mamilatan ya. Makananu? Aliwa ya ing gaganap. Nune ing kayang anak, linapit no rening magsilbi king kayang anak. Tukyan yu ing sabian na. Linapit no keng kayang anak. E ne sepawan ing kayang anak. E ne kingwa papil ing kayang anak. Nune linapit na la ding lalapit kaya king kayang anak. O ita ing pekamaulaga nang papil ning Birhen Maria, ing ilapit na katamu king kayang anak. Hail Mary, full of grace. Balu ye pu nung nanu ya ing pekamaulagang diling grasya, no, ning Apung Ginu? Aliwa mu ring kekatamung saken, kaluguran, tatanggapan a grasya. Ing matas nang diling grasya ning Apung Ginu, ya pin ing Ginu tamung Jesucristo. Binye ne kekatamu ing kayang kabubugtungan anak. Anya pin ausan tayang full of grace, uling kirga ne ing Anak ning Dios, sinese ne ing Anak ning Dios, para bang anting upayang i Jesus maging tune yang Anak ning Dios. Kaybat nang gewa ning Birhen Maria ita, linis ya ya. Libutad ne ing grasya. Pero ya, e meko, e mewala keng kayang pusu, keng kayang isip, ing kayang anak. Anya pin mitmu ya king grasya. Jesus, atyu keng bie tamu, panwanan na ing ordinaryung bie tamu. Ing Birhen Maria, talapamilatan yang lalapit na katamu king kayang bugtung a anak. At kakatlu, ing binasa tamung ebanghelyo, pawagan na ing, ano kayang English ini? Ing abundance na ning Dios. Ing maglapo nang lugud at pakalulu ning Dios. O ita ing papakit na nining kasalan king Cana. Anyang gawa nang alak ning Ginu tamung Jesucristo ining danum. Pawaga ya ita king ining manyaman a alak, e ya mu ibat king Dios, nune ing manyaman a alak, ya pin ing lugud at pakalulu ning Dios king banua. Patikim ya ining manyaman a alak a gewa na ning Ginu tamung Jesucristo, pepatakman na. E mu ngening kasalan, nune king banua, ay dakal a manyaman a alak, dakal a dakal a grasya. Selebrasyun yang kasal, meging tanda ne ning ala nang anggang pakalulu't lugud, grasya ning Apung Ginu. Ipanalangin tamu pu kaniting piesta na ning Birhen, ing tumibe ing kekatamung kapanwalan, kayabe taya ing kayang anak keng bie tamu. At nung sakaling akakalingwan tamu ita, pasaup tamu kayang mamilatan ya. Ban kanita pane tayang aganaka, atyu ing kayang anak. E tamu pu sana kakalingwan ining pangaku na ning manyaman a yalak a makapanaya kekatamu king kasalan karin banua. Talakad tamu pu ngeni, ipasiag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Virgen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Virgen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasiag na king pamisip, amanu ampon dapat na. Ngaming manalangin, Ginu, tupuran mu ing kaburian mu kekami. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi king binyag ampon kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamakirake king metung a tinape ampon metung a kalis. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanandaman a lalapit keka. Dinan mu la sang kasngawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meyangu bie ming kapatad. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ing Virgen Maria, binie na ing sarili na, at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaban ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tinggap mi ya ing tinape. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, makaibie sanang maragul a tetagan a lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak mu, anti ning king pangabait na, e ya mebawas a linang, nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen, idayu na sana kekami ing sablang dungis ning kasalanan, at papalyarianan lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga a lubus mayupaya, at ing purian, parangalan, ampon ibulalag da ka, kaniting kapagmasusyan mi, king kafiesta ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung, king upaya ning Banal a Espiritu, at samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang, king lagyu na ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimong titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinau ning bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie, idala mu la at ding sablang meangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikias me ing amanu mu, kumayap na ku. Ninu pa pung e mepakapagkomunyon, tas yu ring gamat yu. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ya ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Virgen Maria, ampon king pamakiwangis mi kaya, mangaintulid keng maging talasuyu ning misteryu ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Your glory proclaim, on earth we, your children, invoke your sweet name. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. We pray for the Church, our true mother on earth, and beg you to watch o'er the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang da ring makatuki. Rita Horton and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Mr. and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Abelardo and Lourdes Silo, Joey and Josie Therese Silo, Vicente and Tita Hinco and children, Arminia Narciso and family, Helen Bundalian Hinco and family, Eduardo Pamintuan and family, Summer David, Emerito and Zenaida David, Emerson and Ken May David, Zane and Kevin Manabat, Maneo and Zion Manabat, Constantino Carreon, Lourdes Macapagal and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Lusong family, Noemi, Nomer, Noel, Boy Nitz Lusong, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, Adoracion Valenciano and family, Arienda Sugares and Cesar Sugares, Lauro and Rosary Valeria, Amor Inco, Alex Canlas and family, Irene Mercado and family, Jelly Nakpil and family, Lourdes Escoto, Lita and Martha Socorro Dumlao, Doctora Imelda David, Mark and Christine Dumlao and children, Marco, Emily, and Saki Dumalao, Doctora Antoinette and Rod Matthew de la Paz, Ricky Duncan, Raymundo Duncan, Nati and Doctor Neon Corfus and family, Chad Garcia and family, Carolina Leonardo and family, Obdulia Liangco and family, June, Mona, and Eunice Macapinlac, Palma Gilas family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Romeo Manalastas para king kayang birthday, Loretta David, Doctor Lex Thomas Pineda, Cartay Amari Villanueva, Mr. and Mrs. Romel Aquino, Mr. and Mrs. William Abalos, Zenaida De Leon and family, Rosal and Carreon family, Santi Carreon and family, Raymond and Lorna Carreon and family, Jeff and Abby Lising and family, Rap and Jean Carreon and family, Mr. and Mrs. Lorenzon Salvador and family, Sila Puno and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Salvador and family, Jeng Puno Mercado and family, Maria Rene Puno and Lordino Puno, Marian Sowal, Lorde Galang para king kayang birthday, Lerma Soto Berhel de Dios and family, Adelaida Soto and family, Jinky Rivera Soto and family, Mike and Edralin Velasquez and family, Joey and Pia Katigbak and family, Perry and Tetet Granda and family, Mike and Nenette Oczon, Luz Danan and family, Maria Lourdes Timug para king kayang birthday, Eduardo Pamintuan and family, Elisa Claire Lumanug, Gabriel Andrea David, Ella Ducut, Quincy Brilu Sibug, Emmanuel Laven Lumanug, Elizabeth Bale Sibug, Mr. and Mrs. Rosalio Basalio and family, Mr. and Mrs. Rosalito Basalo and family, Mr. and Mrs. Crispin Carreon and family, June and Marife Nakpil and family, Rolando and Dorotea Tagorda and family, Remio Lacanlali Rivera and family, Annalisa Arceo, Ellie, Early, Rose and John, Nelma Yalung and family, Yalung family, Ryan Gosun and family, Graf family, Lourdes Manyanglung, Nakfil family. Ray and Tess Reyes and family, Imelda Ruagas, Ifang Mercado and family, Mr. and Mrs. Anna Marie, Aaron Tartan and family, Megan Lourdes Victoria Singyan, Mr. and Mrs. Agapito, Marcelino Singyan and family, Mr. and Mrs. Agapito and Marciana, Singyan family, Lourdes Ferdinand, Rivera family, Marivic Rufino Gueco, Javier Carreon and family, Najee and Elenita Mañano, Arelina Abraga and family, Moira Angeli Risa Castro, Alvin Rosalie Castro for safe travel, Avelina Salonga and family, Connie Panican and family, Linda Tantenco and family, Maria Lourdes Angeles, Pasing Olalia and family, Micaela Dennis Banyega, Jan and Detdet Manyalak, Romeo Canlas and family, Rolando Nagit and family, Edwin Canlas and family, Rosita Mendoza, Jesus Ayon Ikban, Lucy Reynolds, Espin Newton, Edmond and Let Templo, Maricar and Maris Macalino, Sugar and Spice, Catalina Pineda and family, Romel and Constancio Tomas Stanley, Rachel Michael Paul Marie, Gabriel Marie Judy Lani, Jacalne and family, Emerenciano Dalungdugan and family, Fe Torres and family, Kayanan family, Romeo Arlinda Manuel and family. Yabe tala naman king panalangin tamu ing kapagnasan da ring makatuki: Janet Terado, Arnel Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Marley De Leon, Rodolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuason Jr., Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timug, Yoli Pineda, Eliana Marie Ronquillo and family, Ronald J. and Naisa Yumul, and Henry Barles and family, Francisco Gando and family, Michelle Samuel and family, Yvonne Ignacio and family, Teresita Barles, Kevin John De Castro and Guanlao family, Rosnelia Guanlao, Rico Sabado and family, Arlinda De Leon Maliari, Jose Maliari, Medardo Dizon, Hernando Lugtu Sr., Esther De Leon, Mayor Buddy and Princess Dungca, Marietta Basilio, Cap Ryan and Charlene Pineda, Ethel and Ryan Dimalanta, JP and Tay Huico and family, Rene and Fe Miranda and family, Eder and Anil Dizon, Ryan and Teng Calajao and family, Jeff and Des Valencia and family, Rolly and Gina Miranda and family, Ferdinand and Dolly Salalila and family, Del and Risa Mendoza and family, George and Joyce Miranda and family, Jansen and Risa Miranda and family, Arjet Rowena Zamora and family, Danico and Kim Pineda and family, Dale and Jess Pineda and family, Miko Boydon and Princess Pineda, Dennis and Yoli Pineda and family, Rodolfo and Lilia Pineda and family, Annalisa So and family, Esme Pineda and family, Arken and Mylene Cayabyab and family, Rosel and Puring Miranda, Rosel Pineda, Rosario Valencia and family, Remo Lawrence Silioni, Annalisa Arceo, Adrian David, Camille Ignacio, Rona Ruby Dory Mike Stan CG, Mara Clara Fatima Pineda, Dr. Paul Edwin Baltasar and family, Margarita Galang Balingit, Elise Medina, Mary Grace Villanueva, Frederick and Rose Ann Villa, Karen Fernandez, Yim Bernarte, Gigi Miranda, Laverne Maureen Lumanog and family, Arnie Corny Ducut and family, Alvin Grace Gabriel David, Brian Joyce Sivug and family, Eliana Marie Ronquillo and family, Inigo Lucas Pineda, Rusty and Esty Carreon and family, Nel and Lisel Cochon. Michael G., Jiwa Stephen Sabunga, Christine Manalo, Nina Pangilinan, Miss Panican, Ed and Mary and family, Viajo and family, Aaron and Kay Suba, Arnold Lenny Suba. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan dari Winston Chan, Danilo Batak, Mary Glaze Sampang, Zaina Lorin Hope Matitu, Herminia Bernardo Asuncion, Maria Carmela Reyes, Rodi Moyargas, Manuel Pineda, Rico Sabado, Melody Cruz Sail, Ramon Alfonso, Sel de Guzman, Mary Fel Reyes, Benigno Galang, Felipe Pineda, Early Magtoto, Noli Lagamayo, Nestor Manyanglung, Richard Sara Tolentino, Trixie Riley Lexi, Iris Trinidad, Belly Han, Estela Soriano, Niño Sahagun, Clemente Sahagun. Yabe tala naman king kekatang panalangin deng donors para king Fiesta 2024. Didi Soto Armitaño and family, Marieta Vergara, Eloisa Peñaranda, Bernabe de Jesus and family, Danny and Joji Sarmiento, Lourdes Enriquez and family, Susie and Raul Ronquillo, Saint Francis Printing Press, Manny and Eden Capati and family, Lourdes II, Remy and Seni Mercado and family, Roberto Maglaki, Lucita Soriano, Rotsen Arulag, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Jose Guanlao and family, Jesus Rivera and family, Euprosina Yumul, Esther Magtoto, RD and family, Rico Sabado and family, Victoria Macapagal, Rustico Ocampo, Rodel and Jen Romero, Engineer Renato Rivera and family, RY, Babylin Maglaki, Lorna Pineda, Presi Yumul, family of the late Gabriel and Fe Olalia, Almario Juan, Eduardo and Marie Lascano, Jesus and Jacqueline Manakmul, Rebecca Miklat, Engineer Maggie Arcega and family, Aris and Annie Pineda, Buboy and Princess Dungca, Irene Quizon, Engineer Cabetican Elementary School Batch 1978, Nelio Pineda and family, Buklud Kayanakan, Adelaida Simsuangco and family, CH, Sally Capili, Dream Lugtu, Lourdes Macapagal, Joan Lupena, Dr. Paul Edwin Baltasar, FDD, Blas Galang, Felicitas Cruz, Cortez siblings, Dr. De Jesus family, Gilbert Torres, Ricky and Ale Licura, Jean Galura, Emmanuel Puno, Linda Store, Malig family, Crisia Pineda and Patricia Vergara, family of Divina Duque, Corazon Macapagal and family, Edita Galura, LD, Mike Palma and family, Gomez and Liangco family. Para karing kapatad tamung meyangu na bie. Manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Godofredo Alejandra Batak, Ofelia Arancenia, Glemer Maldea, Carlota Aison, Carlito Ofelia Laksa, Gil Aguilar, Phil Aticus Tolentino, Ernesto, Jesse Jesse Tantenco, Siriaco Maningas, Elena Maningas, Pedro Rivera, Crispina Ubay, Maria Rivera, Simon Toralba, Juanito Erning Toralba, Jesus Lansang, Juanito Leocadio Cuenco, Lourdes Salvador, Janet Lansang, Salvador Josefa Fernando, Maria Alfredo, Norma Manalo, Leonida Ocampo, Lourdes Engracia Ilardia, Shirley Ulieta, Monica Carlos, Lydia Ocampo, Efren Mamangun, Norma Mamangun, Consuelo Francisco, Jose Socorro Conrado, Ben Didi Bituin, Monico Torres, Renane Ligaya Alfredo Gomez, Bernardino Quizon, Rizal Jansen Gonzalez, Carmen Manuel, Consolacion Lusung, Karel Kayanan, Ulieta Clelan, Melba Bautista. Maria Luz Gintu, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlinda Juan, Patria Antoinette Beltran, Adolfo Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Senior and Eufrosina Lising, Dominador Nelia Emiliano Maria Macapagal, Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Romero, Pasencia Romero, Alfonso Emmanuel Macapagal, Tito and Gregoria, Francisco and Osegiao Reyes, Monsignor Jose de la Cruz and Michael, Leovigildo Sibal, Uliana Sibal, Segundina Felicidad Pamintuan, Biring and Felix Cuenco, Antonio Maria Isabel Marcial Pedro, Norma Lourdes Bernardo Leonardo, Alfonso Ana Marciana, Rey Senior Carreon, Eduardo, Pedro Liangco, Dimpna Bernarda Leonardo Macapagal, Irene Isaac, Romeo Virginia Mary Joy Ocampo, Ruperto Felix Sen Socorro, Proserpina Elmer Erlinda Beth, Abraham Eufrosina Dumlao, Timoteo Alvis Senior, Mercedes Gueco Alvis, Pedro Gueco Rosalia Rivera Gueco, Basilica Sapanta Alvis, Felipe Alvis, Jason Samido and Luis Villena, Jose Basig and Maria Gueco, Garacia Gueco and Damiana Gueco, Francisca Gueco and Moises Gueco, Ben Gueco, Arnel Gueco and Jackie Garcia, Rodolfo Ramon Palma, Conrado Teresita Macapinlac, Pedro Flores Pineda, Anthony Yap, Telisa Baltasar, Gertrudes Alfredo Alma Manalastas, Ami Houston, Reynaldo Villanueva, Alexandro Marcelina, Romeo Marisa Guzman, Teresa Espinosa, Agrefina Valencia, Licia Elijano Gutierrez, Encarnacion Ernesto, Benedict and Alan Villanueva, Macario Anacleta de Leon, Segundina Rivera, Esther Jose Arlinda Enrique de Leon, Jose Pet Malyari, Joan Malyari, Norma Di Macali, Eduardo, Eduarda Antonio Lourdes, Seferina Salvador de Meña, Ernesto Mendoza, Amanda Gregoria Rosario Cecilio, Ramoncito Reyes, Florencio Yap, Gualberto Mercado Senior, Mercedita Mercado, Doctor Ricardo de Jesus, Cesar Soto, Lloyd Danan, Maura Canlas Dalay, Patrice Aimlee Dalaw, Roberto Ocampo, Ricardo Hiking Ison, Mary J. Pineda, Canding Hison, Gina Ison, Praxedes de Jesus, Marilyn de Jesus, Lourdes and Felix Pineda, Prudencio and Carmela Pineda, Angelina Rivera, Uliana Felicidad Leovigido Segundo, Rodolfo Palma, Ramon Palma, Conrado Macapinlac, Teresita Macapinlac, kambe ring sablang kaladua king purgatoryo. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mitipun antimong pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing patawaran na katamu ning Ibpa, uling mitmu ya king kamu ampon ganaka. Itamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. O Dios a mapamakalulu, nung e mu kami saupan, ala kaming arapat nanumang mayap ampon banal. Ipagkalub mu kekami ing saup mu, ban ikaming gaganap kaniting kapigaganakan king kalinis-linisan a Indu ning Dios, ing Birhen ning Lourdes, alupig ming sablang marok a kayungyungan, alang-alang mu rin king masikanan nang pamamilatan, king kapamilatan ning bugtung a Anak mu, Jesucristong Ginu mi. Dios a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tumula ka, Jerusalem, makisanmetung kayu king tula na, ikayung sablang malugud kaya. Tumula kayu, tumula kayu ngan kambe na, ikayung sablang migpaldas kaya. Ba kayung masese, mipakabsian king salu nang makaligaya. Ba yeng tamasan mitmung tula, ing salu nang maglapo king ligaya. Uling anti keti ing sasabian ning Ginu: Akit yu, ipayabut ku kaya ing kapayapan, anting ilug a mamagus busal na, at ding pibandian da ring bansa, anti ing batis a masalusung bubulus. King salu na, kumunan na kayu't pasusuan, at panirugan king kandungan na. Nung makananu neng pamatulan ning metung a ima ing anak na, makanyan da kayung pamatulan. At king Jerusalem, karin da kayu pamatulan. Panakit yu kaniti, magpiglas la king tula ring pusu yu, at ding katawan yu, sagiwa lang antimong dikut. Kanita yu akilala, king aku, ing Ginu, sasaupan ku la ring susuyu kanaku, dapot kareng kasalang ku, panusigan ku't ilantad ing kasbu ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalan ning balayan mi. Anak ku, miyabie keka ing bendisyun ning kakatas-katasan a Dios. Binidisyunan na kang maygit karing sablang babai ning yatu. Purian ya ing Ginu, ing Dios a linalang king banua ampon yatu. Ika ing dangalan ning balen mi. E malyaring makalingwan kapilan man karing tau ing kapanaligan mu king Dios, neng gaganakan da ing upaya ning Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Ikit ke kanita ing metung a bayung banua, at ing metung a bayung labuad. Ing minunang banua at ing minunang labuad, mipda na la ngeni, at ing dayat malat, ala na yu. Ikit ke ing banal a syudad, ing bayung Jerusalem, lulwal yang pakuldas banua ibat king Dios. Makagayak at kitmuan leguan, katulad ning metung a babaing kakasal, a manenaya king panyatang ning lalaking kakasal na. Dimdam ke kanita ing masikan a siwala ibat king tronu, ngana: Akakit me ing syudad a yan, Kenya manuknangan ing Dios, busal da ring tau. Makipamalen ya karela, ila ring maging balen na, at ya ing maging Dios da. Dios a makasaut kambe ra. Pulisan na ing sablang lua karing mata ra. E na mika kamatayan pa. E na mika lungkut pa o pamanangis o kaplas lub. Pablasang ing sadyang labuad at ing sablang bage a atyu kaya, ala na ngan. Itang makalukluk king tronu, nganang migsalita kanita, Ngeni, ibayu ku ing sabla-sablang bage. At sinabi na pa kanaku, Isulat mu ini. Apanaligan yu ing sablang sasabian ku at mipaltutungan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ka ikang sinalpantaya, king matupad ing amanung pepayabut na keka ning Ginu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Katlung aldo kaybat na nita, mika kasalan karin Cana, Galilea. Ing ima nang Jesus atyu karin. I Jesus ampon ding alagad na, mekumbira la naman makipagkasal. Inyang kegisanan lang alak king kasalan, ing ima nang Jesus sinabi na kaya, "Kepaltan lang alak." "Babaye, bakit kaku mu sasabian? Ing oras ku e pa miras," nganang mekibat Jesus. I ima na sinabi na kanita karing magsilbi, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan a darapukanan king danum a gagamitan king pamanos a kaugalian karing Hudios. Balang tapayan, mikakalaman yang apat anggang anam a tukung a danum. I Jesus ngana karetang magsilbi, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." Kitmuan da la ngan pin danum, halus maglapo la ring tapayan. "Ngeni, sumaluk kayung ditak," nganang Jesus karing magsilbi, "at idala yu king manibala king bangketi." Dela ra kaya, at tikman na naman niti ing danum, at ita pala, meging alak na. Uling e na kamalayan nung nu menibat ing alak, ding magsilbing sinaklung danum, ila mung bukud makibalu. Inya ing manibala king bangketi, inaus ne ing lalaking kinasal, at ngana kaya, "Ninumang magtau, yayapag nang mumuna ing manyaman a alak, at potang dakal na la ainum ding bisita, kanita na la lage ing alak a mayna klasi. Dapot ika, ngeni mu pa mu lege iting manyaman a alak." Iti ya ing mumunang dili karing makapagmulalang waga a depatan nang Jesus. At iti merapat ya karin Cana, Galilea. Karin na lintad ing upaya na, at ding alagad na sinalpantaya la kaya. Kaybat na nita, i Jesus linuslus ya Cafarnaum, kambe nang ima na, ring kapatad na, ampon ding alagad na, dapot mapilan la mung aldo menatili karin. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. Magrasyang fiesta pu. Makipamiesta ta ngan siguru. Ken pung Facebook, atin pung makapost, kutang, "Ano ang gagawin mo sa February 14?" Eh? Ano ang gagawin mo sa February 14? Nanu pu waring keng February 14? Na? Pakiulit pu. Aba, very good kayu ata. Balak sabian yu pu, Valentine's Day pu. O, mitagmu ya pu e, ne? Valentine's Day ampong Ash Wednesday. Inya itang kutang, nanung gawan mu king February 14? Na? Makipag-date ka o simba ka? Sige pin, lawen tamu. Dapat makanyan ko ngang karakal. He? Nanung gawan mu king February 14? Mamie kang chocolate ampong bulaklak king girlfriend mu or boyfriend mu, o mag-almsgiving ka? Ayu, talang mekibat. Among, almsgiving ya rin pu ita. Ali pu siguru. Ne. Nanung gawan mu? Magregalu kang bulaklak, anak a mal, istung February 14, ampong chocolate, ampong reta pung bear, stuffed toys, o mag-almsgiving ka? Nanu pung gawan yu keng February 14? Punta kayu king mal a restaurant o fasting and abstinence? Wala ka. O, teka, maki. Nandin, simba pu. Ot pangaras karening spiritual exercise during Ash Wednesday, ampo pa pung Good Friday, teta makibat. Minsan pu kasi, bala tamu, o reni ring mangamu kekatamu. Ne? Halimbawa, potang bimie kang bulaklak, ne? Tinanggap kang chocolate ampong bulaklak, balamu galang, yapin na ita. Ne? Bala tamu galang, yapin na ita. Nya pu, pakaisipan ye, ne? O. Among, piyesta pa mu pu, aliwa pa mu pu ing Ash Wednesday. Pero, lawen taya. Ken pung ebanghelyu, atin kanung anam a tapayan karin. Ne? Palagi pu, atin nong laman? Atin no pung laman kanta? Ala la pu. Inya ing Jesus, inutusan na la, "Katmuan yu la," ngana. Ne? "Katmuan yu la." Dening magsilbi, kitmuan da lang danum. Kitmuan da lang danum. Yapin na ita. Ali pu. Meging alak ita, kapamilatan da retang mengamu ketang, o mengabit ketang danum? Ali. Kapamilatan na nitang minutus. Kapamilatan na nitang migsalita, "Katmuan yu lang danum." At ninu ita? Yapin ing Ginu tamung Jesucristo. Kapatad, king pamaglakbe tamu keti king yatu, bala tamu galang potang ikwa ta na ing buri tamu, kamu ta na. Ali. Ali. Istung ikwa mu na, atin ka pang buri. Istung itang buri mu, ikwa mu na, atin ka pang buri. Inya pu ining maging problema. Mikiasawa ka, kinasal ka, kaya atin ka pang buri. Ay, masakit ya ita. Ali pu. O. Segutan na kanini ing paglolon mu. O, neng, o ita, atin na ka na namang ikit. O. Inya usu pu kaning break up ngening banua ngeni, e. Ninu talaga ing mangamu? Ninu talaga ing mangamu? Kaluguran kung kapatad, yapin ing Dios. Paipagal na kang paipagal keti king yatu king obra banta kumamu kang kabiayan, kumamu kang material a bage, pero e sapat. Ing Apung Ginu, ya ing tune mangatmu. Inya ing Nuan a Birhen Maria, ne, mikatmuan yang grasya, uling tinggap ne ing Dios. I Maria, mikatmuan yang grasya, uling kinaul ne ining plano na ning Apung Ginu, na ya ing maging indu na ning Dios. I Maria kinatmu yang grasya, kitmuan ne ning Dios. Inya kaluguran kung kapatad, kaniting kapiesta nang Apung Lourdes, o ini ing paganaka na kekatamu. Nung makananung ya, mikatmuan yang grasya, uling ing Dios, ya ing tinggap na king bie, makanyan mu naman ing panagkat kekatamu. Wa, ating aliwang taung mangamu kekatamu, pero e sapat. E sapat. Wa, ating taung sumaup kekatamu bang kaniting bie tamu maging yang makabaldugan, pero e sapat. Kumbaga kening danum, ala ya pang lasa. At ing Dios, ya ing mamie lasa king kekatamung pangatau. Ing Dios, ya ing mamie kabaldugan king kekatamung pangatau. Inya pu, kutnan da kong pasibayu, king daratang a Ash Wednesday, nanu ing gawan tamu? Nanu ing gawan tamu? Itang fasting and abstinence, itang almsgiving, ampo ing pamangadi, lako na itang maging sumbagal, bang kanita ing Dios katmuan na katamu king grasya na. Potang mig-fasting ka, potang mig-abstain ka, potang sinaup ka, potang mangadi ka, lalako mu itang maging sumbagal, bang kanita ing grasya na ning Apung Ginu mibie keka. Banta ing grasya na ning Apung Ginu, ya ing mipagkalub keka, katmuan na ka. Katmuan na ka. Kalupa na ning Nuan a Birhen Maria. Inya, aduan tamu pu, ing pamamilatan na ning Nuan a Birhen Maria, i Apung Lourdes. Pangadi na katamu sana, na ing balang metung kekatamu, saupan na, na mamuklat king kekatamung sarili, ban ing grasya na ning Dios mipagkalub king balang metung kekatamu, ban ing pangatau tamu, ban ing bie tamu, mikatmuan ya king grasya na ning Dios, mikatmuan yang kabaldugan. Amen. Ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ginung Jesus, tegulaling nang lubus ing sarili na keka ning Nuan a Birhen a Indu mu. Ayapusan mi mu naman sana ing kasalpantayanan a pepasyag na king pamiisip amanu ampon dapat na. Nga tamu pung manalangin, Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, king mayap a balita mu, panagkat mu ing kasalpantayanan a tinggap mi, king binyag ampon kumpil, dapot alus e meragul. Idake mu ke sana king matatag nang kasalpantayanan ning banal mung Indu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginu, bina ming pagmulalan ing kasalpantayanan ning Indu mu, inya ausan mi yang Indu mi mu naman. Ibie mu sana ing lugud mitagulaling king sarili mi keka, antimo ing depatan na, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami ing tetagan, tuki karing bakas nang Indu mu, at ing tiwala karing mamuntukan ming espiritual, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ibie mu sana kekami, antimo nung makananu mung binie kang Maria at karing minunang Kristiano, ing katapatan king pamikirake king metung a tinape ampong metung a kalis, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu. Ginung Jesus, pagkalaman mu lang kapaldanan ding atin kapanamdaman a lalapit keka. Dinan mu lang kasnawan ding pakakalulu, at aslagan mu la king bie alang angga ding meyangu bie ming kapatad, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, tuparan mu ing kaburian mu kekami. Ginung Jesus, ing Virgen Maria, binie na ing sarili na at ing sablang atyu kaya, ban asuyuan na ka king mitmung katapatan. Ipagkalub mu ing grasyang salpantaya kami keka, antimo ing depatan na, ban apagsilbian da ka at ding kapara ming tau, antimo ing gewa na kekaban ning bie na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplala tamu't ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios Ibpa mi, makaibie sanang maragul at e tagan lub kekami ing pamikatawan nang tau ning bugtung mung Anak. Anti ning king pangabait na, e ya mebaus a linang nune bagkus ya pang lalung mipabanalan ing nuan a Indung Birhen. Idayu na sana kekaming sablang dungis ning kasalanan, at papalyarian na lang makatula keka deting yayampang mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ibpa, Dios king alang angga, a lubus mayupaya. At ing purian, parangalan ampon ibulalag da ka kaniting pagmasusyan mi ya ing kapiestan ning Nuan a Maria, ing Birhen ning Lourdes a kapilan man Birhen. Uling pengagli ne ing Anak mung bugtung king upaya ning Banal a Espiritu. At samantalang e mebawas a linang ing pangabirhen na, beit ne keti king yatu ing sulung alang angga, Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngaming pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimong titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, Dinwang ne karing disipulu na, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana, tanggapan ye iti ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, Florentino ing Arsobispo mi, Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono at magpari, at ding sablang susuyu king banal a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang Santa Bernardita ning Soubirous, ampon ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, idalit taya ngeni ing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe ya kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing grasya ning Dios kekatamu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ngening tinggap mi ing maligayang sakramento, pagkalaman mu ke sa king pakalulu mu, ban ikaming mitutula king kapigaganakan ning Nuan a Birhen Maria ning Lourdes, ampon king pamakiwangis mi kaya, mangaintulit keng maging talasuyu ning misteryo ning pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Siklaud tamu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, ikatamu ngan pu. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligali, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mitmung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mitmung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. manatili ya kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.